be ar y news, papura, a job papura ydi i brainwashio bobl. Barn fi, dyna, brainwashio bobl. A mwy o ddrwg mwyn gadri i Islam. Os mwyn eisiau'r het i mynd at bobl atho fi. So mwyn nhw'n peint yn ei gyd o fi un brwsh. A dweud, dyn ni gyd yr un peth. So os mae un muslim yn ei rhywbeth wrong, mae dyn ni gyd apparently wedi'i dod.